Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc maaih camv zuqc mun zuqc zaangc, maaih ziangh hoc weic zuiz wuom weic zuqc cuotv, zuqc jomc jauv maaih lamh kaux dorngx, hnoi-hnoi nzauh jienv yiem, maaih sin caux qiex nyei mv baac hnyouv waaic. Sienx Yesu maengc corc maaih ziangh hoc hnangv koiv nor, maaih deix faaux, maaih deix njiec, buangh longx buangh ziouc, Tin-Hungh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo maaih nyei youc nzauh, Ziouv goiv benx njien-youh, Yesu, Yesu bun siang ziangh maengc. Mbuo nyei maengc laaic dungx maiv maaih mienh hnamv. Mbuo buangh nyei hnamv daaih mienv maaih bieqc hnyouv. Buangh nyei naaiv zingh maiv buangh jiex, maiv maaih lamh kaux dorngx, maaih diemv qiex ziangh jienv mv baac hnangv daaih. Sienx Yesu duqv siang ziangh maengc yietc liuz nyei maengc, maaih orn-lorqc, maaih njien-youh. Tin-Hungh hnamv mbuo, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Loz-nyei nyungc-nyungc jiex duqv benx siang zeiz daaih, Yesu, Yesu bun siang ziangh maengc. Mbuo nyei maengc ih zanc maiv Tin-Hungh hnamv, maaih naanc zingh kuonx hnyouv zuqc mienh zoux doqc. Jomc ngorc hnangv zuqc mienh hoic maengc, mbuo duqv hingh jiex nzengc. Mbuo sienx dingc Tin-Hungh ninh gengh hnamv mbuo. Ih zanc cuotv nqa'haav hingh oix cuotv daaih nyei sic, maaih haaix gaeqv, maaih haaix daaih, yiem lungh yiem ndau, Tin-Hungh nyei hnamv yiem Yesu. Maaih Ziouv Yesu nor, maaih yietc liuz nyei maengc. Yesu, Yesu bun siang ziangh maengc. Hnangv diuh nzung gorngv nor, maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac mbuo nyei maengc mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, maaih deix mbuo haiz jangx maaih ziex nyungc kouv naanc oc, zeiz hnangv. Maaih deix kouv naanc oc, maaih deix naanc zingh yiem mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo ganh zoux zuiz hoic zuqc mbuo ganh oc, mbuo zuangx nyei mbuo siou. Maaih deix kouv naanc oc weic zuqc mienv hoic mbuo oc, fai maaih deix kouv naanc weic zuqc mienh hoic mbuo. Mv gunv hnangv nor baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, se gorngv maaih Tin-Hungh oc yiem mbuo nyei nzangv, yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc. Hnangv sai-gorx mbuo nor, Yesu bueix jienv nzangv gu'nyuoz naaic, ninh mbuo mv zuqc nzauh taux maaih domh wuom-laangc fai domh nziaaux daaih oc. Mv baac se gorngv Yesu mv yiem maengc, Yesu mv gunv, Yesu mv goux mbuo nor, mv gunv mienh hoic fai ni, mienv hoic fai ni, ganh zoux zuiz hoic ganh oc, gengh maiv lamh kaux dorngx. Naaiv jienv nyei mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo naaic gengh mv goiv yienc oc. Weic naaiv mbuo gengh haih hiuv duqv dingc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh kouv naanc oc, se gorngv mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo oc. Ziouv Tin-Hungh zeiz lungh zeiz ndau, ninh ceix cuotv nyungc-nyungc ga'naaiv, ceix mienh maaih Ziouv nyei faan nzengc. Weic naaiv Ziouv hnamv haic baamh mienh, zuiz bun mbuo caux Ziouv gaeqv jiex, weic zuiz mbuo dauh dauh zuqc daic. Tin-Hungh cingx bun ninh nyei Dorn, Yesu, daaih njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Tin-Hungh hnamv, haih lungh ndiev mienh, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc. Kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv, maaih Yesu maaih yietc liuz maengc, maaih qiex nyei ziangh hoc maaih zaqc, longc nzuih-nyiemc longc hnyouv sienx Ziouv. Sienx Yesu za'gengh longx haic. Yesu bun mbuo maaih lamh kaux. Ninh laengz gorngv ninh maiv guangc mbuo, oix dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh hnamv, haih lungh ndiev mienh, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc. Kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Lungh ndiev nyungc-nyungc maaih lauh jiex nzengc, mba'hnoi nyei jauv maaih lauh zungv hmuangx. Kungx Ziouv nyei waac yietc liuz yiem hnangv. Kungx Ziouv nyei hnamv maiv haih gorx-youz. Tin-Hungh nyei hnamv gengh mv goiv yienc oc. Mv gunv gorngv nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac Tin-Hungh nyei waac mv jiex, ninh hnamv mv jiex. Ging-Sou ninh gorngv weic zuiz oc, Tin-Hungh daaih zuqc bun ninh Dorn Yesu daaih daic weic mbuo zuiz. Weic naaiv zorqv Yesu daic weic mbuo zuiz, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx Yesu oc, weic mbuo haih duqv guangc, duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Hnangv nor naaic mbuo haih baamz jienv zuiz mingh nyei fai oc? Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc. Weic naaiv gengh laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh liuz oc, mbuo sienx kaux Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc, weic mbuo sienx, mbuo guangc nqoi mbuo zoux nyei zuiz oc. Hnangv nor nor mbuo horpc zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc oc. Mv diuh nzung gorngv hiuv Ziouv nyei en-zingh. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei Fu-Sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh ceix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh dor-ziec ninh, weic Ziouv gengh longx yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh, mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh guangc zuiz zorc yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maaih hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun ninh zoux daaih yietc yiem maengc. liuz Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh, muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. O yie mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv dorh jienv yie mbuo nyei jauv, dorh jienv mbuo ziangh maengc ih ndorm duqv nzuonx taux naaiv daaih juangc jienv naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv naaiv baaux nzung ceng Ziouv zaangc Diex. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo yietc zungv maaih sing qiex nyei baaux nzung ceng Ziouv, tengx jienv yie mbuo zoux nyungc-nyungc horpc Ziouv nyei za'eix, yaac tengx jienv Ziouv nyei bou dangh bun ninh maaih qaqv zunh doz gorngv cuotv kuv fienx daaih orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo haih ei jienv zoux, yaac tengx yie mbuo lingh wuonh haih duqv ziangh jienv njien-youh yiem tin-dorngh nyungc. Laengz zingh haic Ziouv nyei en oc. Ziouv, zanc yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Ging-Sou njaaux taux fongc horc, haaix dauh zuangx zoux Ziouv siou duqv zoux. Meih siou jaaix yiem haaix, meih hnyouv yiem wuov. Haaix dauh zuangx camv Ziouv siou duqv camv. Mouz laanh oix zuqc bun Ziouv ganh hnyouv dingc, bun yaac oix zuqc buangh hnyouv maaih korv-fiqv. Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi ei nyei fongc horc. Tin-Hungh Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo. Gorx-youz, Tin-Hungh hnamv mbuo. Yie tov meih zorc ganh bun Tin-Hungh, hnangv zieqv nyei ga'naaiv fongc horc bun Ziouv, maaih maengc cing-nzengc benx zaangc Tin-Hungh. Oix zuqc bun Ziouv gorx-youz mbuo nyei hnyouv, fongc horc weic zieqv duqv Ziouv nyei en zingh, fongc horc weic biux mengh gorngv Yesu zoux Ziouv, fongc horc weic benx buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Ih hnoi hoc-dauh oc, gorngv obedient to God's word, ei Ziouv nyei waac oc. James fai Yaakopv Sou 1 zaang 25 yiemc, Lugaa Sou oc, 11 zaang 27 mingh taux 28 yiemc. I kang naaiv zorqv mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi daaih liemh mbuo mangc jienv lorqc, yie doqc fai mbuo mangc jienv guaix fangx linh naaic duqv nyei oc. Ih hnoi hoc-dauh hnangv janx nyei waac gorngv nor, obedient to God's word, ei Ziouv nyei waac oc. Yaakopv Sou 1 zaang 25 yiemc, Lugaa Sou 11 zaang 27 yiemc mingh taux 28 yiemc. Zorqv mbuo buatc nor, yie doqc mbuo mangc jienv oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yaakopv Sou 1 zaang 25 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Lugaa Sou 11 zaang 27 mingh taux 28 oc. Yesu gorngv jienv naaiv deix waac wuov zanc, wuov guanh mienh maaih dauh m'sieqv dorn daaih heuc jienv mbui nyei gorngv mbuox Yesu, Yungz meih daaih aengx bun nyorx meih hopv wuov dauh maaih njien-youh aqv. Yesu dau, Dongh haiz Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux wuov deix gauh maaih njien-youh. Naaiv mbuo juangc jienv doqc oc, liuz juangc jienv daux gaux. Tov Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv gorngv, mv daan gorngv mbuo haiz, mv baac mbuo ei jienv zoux oc, maaih njien-youh naaic hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac. Jiex daaih yie mbuo duqv juangc jienv hoqc taux haiz Ziouv nyei waac, liuz yie mbuo aengx hoqc taux hnamv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo haiz Ziouv nyei waac, yie mbuo hnamv Ziouv nyei waac, mv baac se gorngv yie mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, gengh maiv lamh longc. Haiz nyei hnangv, ei gengh maiv lamh longc. Mv daan hnangv, maaih duqv fuqv nyei se ei jienv zoux, duqv orn-lorqc nyei se ei jienv zoux. Zaangc Diex, tov Ziouv njaaux yie mbuo ginv muangx Ziouv nyei waac, mv daan hnangv ginv mbuoqc Ziouv nyei waac, ginv ei Ziouv nyei waac oc. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh. Zaangc Diex, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih bun yie mbuo haih zipv Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv bun muangx nyei mienh haih zipv, bun ninh mbuo hnyouv benx nongx nyei nie, weic zuqc kuv waac kuv fienx Ziouv nyei waac haih njiec mingh zuangx jienv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, haih cuotv daaih duqv siou ziex gouv. Zaangc Diex, Se gorngv hnyouv mv benx longx nyei ndie, mv gunv zuangx njiec, mv haih siou, mv haih ziangh, Zaangc Diex, laengz zingh oc Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie mbuo mouz laanh mienh haih mbenc yie mbuo hnyouv daaih zipv Ziouv nyei waac. Yaac tov Ziouv dorh yie gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Zunh Ziouv nyei waac, douc Ziouv nyei waac bun dongh wuov Ziouv oix Ziouv nyei mienh haiz nyei, Zaangc Diex. Laengz zingh oc Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv yie gorngv nor, mbuo jiex daaih oc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux haiz Ziouv nyei waac. Haiz Ziouv nyei waac, mbuo hoqc gorngv oc, Yesu ninh gorngv oc, sienx Yesu nyei mienh oix zuqc haiz Ziouv nyei waac. Yesu ninh gorngv, yie nyei ba'gi yungh haiz yie nyei qiex yaac gan jienv yie mingh. Hnangv nor mbuo haiz liuz Yesu nyei waac nyei mienh oc, mbuo zuqc muangx longx. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh haiz liuz nyei mienh oix zuqc muangx longx, nzauh heix oc. Mbuo haiz liuz mv baac mbuo mv ei jienv, mbuo mv muangx longx, mbuo haih leih zien leiz go. Weic naaiv oc, ninh gorngv mbuox mbuo, weic naaiv mbuo oix zuqc hnamv Ziouv nyei waac. Haiz nyei mienh oix zuqc muangx longx, liuz mbuo zuqc hnamv Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv nyei waac mienh hnamv Ziouv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh nyei waac. Weic haaix nyungc mbuo oix zuqc hnamv oc? Mbuo hnangv nor hnamv, hnamv Tin-Hungh nyei mbiuv naaic hnangv nor oc. Mbuo jiex daaih mbuo duqv hoqc taux. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, zien nyei oc, mbuo haih gorngv mbuo haiz nyei. Mbuo haiz Ziouv nyei waac, mbuo haiz mienh zunh nyei oc. Mbuo yaac hnamv Ziouv nyei waac nyei. Mbuo duqv doqc, mbuo duqv zaah, mbuo duqv jangx, mbuo duqv ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc, fai ei jienv zoux oc, se maiv lamh longc yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, mbuo buatc Yaagorpc ninh gorngv, maiv dungx nduov ganh laaic duqv haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Mbuo nyei maengc naaiv mv zeiz gorngv mbuo daaih zoux leiz-baaix, mv zeiz gorngv mbuo doqc Ging-Sou, mv zeiz gorngv mbuo haiz mienh zunh, mv baac mbuo ei Tin-Hungh waac ndongc haaix camv. Jienv naaic ninh hnangv nor, ninh gorngv mbuox mbuo, mv dungx laaic duqv gorngv mbuo haiz liuz doz gaux aqv. Yie mingh zoux liuz leiz lorh, haiz mienh zunh liuz doz aqv, naaic gaux aqv, mv bei haiz mienh douc liuz kuv fienx gaux. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Ninh gorngv mbuox mbuo, Yaagorpc Sou da'yietv zaang 22 yiemc ninh gorngv, kungx haiz hnangv se mv gaux, oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Wuov zuqc hnoi mbuo hnangv haaix nor haih ei, gorngv mbuo mv haiz fai mbuo mv hnamv oc? Se gorngv mbuo zungv haiz Tin-Hungh waac, mbuo zungv hnamv Tin-Hungh waac nor, mbuo haih ei. Weic naaiv aqc duqv ei Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo mv hnamv Tin-Hungh waac, mbuo mv haiz Tin-Hungh waac, mv baac haiz nyei mienh oc, hnamv nyei mienh haih mv ei yaac maaih nyei. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo mangc Yaagorpc Sou da'yietv zaang 20 mingh borqv jienv mingh deix oc, yietc nyungc naaic jienv nyei oc, jiex daaih naaic yiem naaiv sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc naaiv oc, se mbuo ginv ei Tin-Hungh nyei waac. Ginv ei Tin-Hungh waac fai gorngv ginv muangx Tin-Hungh waac. Weic mbuo sienx Yesu mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz liuz se hungh hec nyei bun mbuo ei oc. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo sienx liuz Yesu nor daaih hungh hec bun ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac oc. Yie sienx liuz naaiv daaih automatic daaih haih muangx Tin-Hungh waac, haih ei Tin-Hungh waac, mv bei yie sienx liuz Tin-Hungh hnangv nor. Mv zeiz oc. Mbuo oix zuqc ginv, oix zuqc hoqc, oix zuqc haiz, oix zuqc hnamv, cingx daaih haih ei jienv zoux, haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac oc, caux dorh Tin-Hungh waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc, dorh Tin-Hungh waac daaih ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor nyei aqv. Ei Ziouv nyei waac nyei fiem-fingx fai juoqc setv naaic, mv zeiz hungh hec oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei aqv, mv zeiz hungh hec, mv baac mouz laanh mienh oix zuqc ginv ei. Ei Tin-Hungh nyei waac naaic mv zeiz hungh hec, mv baac mouz laanh mienh oix zuqc ginv ei. Ging-Sou nyei waac naaic mengh nyei njaaux mbuo gorngv hnangv haaix nor ei Tin-Hungh, mbuo mv zuqc cai oc. Tin-Hungh waac gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv haaix nor ei Tin-Hungh waac. Naaiv jienv nyei Yesu ganh nyei maengc oc, zoux nyungc zeiv gorngv, ninh gorngv mbuo buatc lorqc, ziex nzunc ziex nzunc oc, ninh gorngv, Yie ei jienv nyei Zaangc Diex eix, yie ei jienv Zaangc Diex nyei eix, yie mv zeiz ei yie ganh nyei za'eix. Mv gunv ninh zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax, ninh gorngv ei jienv Zaangc Diex za'eix. Ei jienv ninh ganh za'eix, mv zeiz oc, ei Zaangc Diex za'eix. Mv gunv gorngv ninh gorngv, se gorngv haih nor bun norm zaanv jiex mingh, yie mv zuqc ndaam yie nyei zuiz, mv baac mv zeiz ei nyei za'eix, ei Zaangc Diex za'eix. Yesu nyei maengc mbuo buatc cing nyei oc, ei Tin-Hungh za'eix, muangx Tin-Hungh waac. Ih hnoi mbuo daaih buoqc zaangc, mbuo daaih ceng Tin-Hungh, mbuo daaih muangx Tin-Hungh waac. Daaih naaiv hnangv nor nyei, mbuo mv zeiz daaih zoux leiz baaix. Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv lauh haic, mbuo laaic duqv naaiv zoux benx leiz benx baaix, mbuo daaih zoux liuz naaiv gaux mi'aqv oc. Mbuo daaih haiz mv zeiz oc. Baaux nzung yiem naaiv mbuo hoqc daaih nzuonx biauv mingh, mv gunv mbuo mingh zoux gong niouv cie mbuo horpc zuotc jienv baaux, mv gunv mbuo nzaaux sin mbuo horpc zuqc baaux, mv gunv mbuo jiez sin daaih oc, mbuo horpc zuqc baaux Tin-Hungh nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo doqc haiz Tin-Hungh nyei waac, mv gunv mbuo maaih qangx oc, jiez sin bueix njormh, Ging-Sou ninh gorngv bun mbuo mv dungx dingh liouh nyei hoqc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic bun mbuo yietc kang oc, yiem biauv mbuo ganh buonv-deic maengc mbuo zungv hoqc mi'aqv. Liuz yiem naaiv naaic mbuo gapv zunv daaih domh zuangx nyei maengc mbuo juangc jienv hoqc hnangv, juangc jienv ceng Tin-Hungh, juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, juangc jienv hoqc Tin-Hungh waac hnangv oc. Mv baac yiem mbuo ganh nyei maengc, yiem mbuo ganh buonv-deic maengc wuov biauv naaic mbuo zungv zoux mi'aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv daan naaiv oc, mbuo hoqc liuz naaic mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv mbuo haiz lorqc, Tin-Hungh waac hnangv naaiv gorngv nyei lorqc, mv baac yie zoux naaic mv doix-diuc. Naaic mbuo mv haiz, mbuo mv hnamv, mbuo mv ei oc. Mbuo zuqc buatc cing nyei oc, ei Ziouv nyei waac nyei mbiuv naaic hnangv haaix nor ih hnoi. Mbuo yaac oix zuqc buatc cing nyei gorngv ei Ziouv nyei waac nyei nyungc zeiv naaic haaix nyungc mienh. Liuz mbuo yaac zuqc buatc cing nyei gorngv ei Ziouv nyei waac nyei fuqv naaic haaix nyungc. Mv deix buo nyungc mbuo juangc jienv hoqc taux oc. Mbuo hoqc taux oc, naaiv hnangv nor, ei Ziouv nyei waac nyei mbiuv, mbuo buatc taux ei Ziouv nyei waac nyei nyungc zeiv, mbuo buatc taux ei Ziouv nyei waac nyei fuqv. Naaiv hnangv nor, naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou Yesu ganh gorngv, mv zeiz mbuo haiz liuz duqv fuqv. Mv zeiz mbuo haiz liuz duqv fuqv oc, mv baac duqv fuqv dongh mbuo ei jienv zoux wuov deix gauh duqv fuqv. Maaih deix mienh laaic gorngv yungz Yesu wuov dauh m'sieqv dorn oc, gengh maaih fuqv longx haic aqv. Yesu gorngv dongh mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei waac ei jienv zoux deix duqv fuqv. Maaih haaix dauh mv oix duqv Tin-Hungh fuqv, duqv Tin-Hungh ceix fuqv oc? Mv baac hnangv nor nor mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Da'yietv nyungc oc, mbuo mangc taux ei Ziouv nyei waac nyei mbiuv. Zorqv mbuo ei Ziouv nyei waac nyei mienh naaic maaih mbiuv yiem mbuo nyei maengc nyei fai oc? Mbuo maaih haaix nyungc mbiuv gorngv mbuo ei Tin-Hungh waac nyei mienh oc? Ei Ziouv nyei waac fai muangx Ziouv nyei waac se yietc nyungc, se naaic mbuo zoux nyei naaic yietc mou yietc setv Tin-Hungh gorngv nyei yiem Ging-Sou oc. Mbuo zoux yietc mou yietc setv dongh Tin-Hungh gorngv nyei waac yiem Ging-Sou, mv zaih yaac mv siepv oc. Zorqv Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc oc, mbuo hiuv duqv daaih mbuo ei jienv zoux aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo fu'jueiv naaic mbuo mbuox ninh mbuo, heuc ninh mbuo zoux haaix nyungc. Hnangv dorh la'fapv guangc maah, mbuo gorngv, Orv, dorh dangh la'fapv guangc ga'nyiec. Zorqv ninh mbuo haiz mbuo nor, mbuo yietv gorngv hnangv, ninh mbuo jiez sin daaih hengx jienv mbuo nyei la'fapv mingh guangc la'fapv tongv aqv oc, zeiz hnangv. Ninh mbuo haiz nyei oc. Mv baac se gorngv meih gorngv liuz oc, ninh mbuo zueiz jienv, ninh mbuo m'normh ninh mbuo duqv haiz lorqc, mv baac ninh mbuo zueiz jienv jouh-jouh wuov ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo zueiz jienv lauh gorx, mbuo zungv oix zuqc gorngv nzunc, oix zuqc gorngv nzunc, mv baac ninh mbuo corc mv dongz, ninh mbuo haiz nyei fai? Ninh mbuo mv haiz, weic zuqc ninh mbuo mv ei jienv zoux oc. Ei jienv yietc mou yietc setv dongh ninh mbuo haiz wuov zanc ginv ei jienv zoux aqv. Naaic muangx waac naaic hnangv nor, ei Ziouv nyei waac hnangv nor, mbuo yietv hoqc hiuv liuz, mbuo haiz liuz, zinh ndaangc dongh mbuo yiem zuiz ziangh hoc, mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc naaic, mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux nyei. Mv baac yiem mbuo sienx Yesu daaih, Tin-Hungh guangc mbuo zuiz liuz, mbuo duqv hoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac naaic, Tin-Hungh hnangv nor gorngv, mbuo yietc mou yietc setv hnangv wuov nor zoux aqv. Mbuo mv tipv, mbuo yaac mv zorqv cuotv oc. Ging-Sou ninh gorngv maiv haih daaih tipv, maiv haih daaih zorqv cuotv. Sorng mbuo tipv, mbuo zorqv cuotv oc, Tin-Hungh zorqv mbuo mbuox cuotv yiem ziangh maengc daan. Zoux mbuo zoux yietc mou yietc setv ei jienv Tin-Hungh, mv ngaih oc, yaac mv zaih. Mv zeiz gorngv mbuo haiz liuz lorqc, haiz liuz mv baac zueiz jienv naaiv lauh gorx, yie haiz mienh zunh hnangv nor lorqc, mv baac yie mv ei. Naaic meih mbuo mv muangx waac oc. Ei se benx ginv. Naaiv hnangv nor oc. Yaagorpc Sou da'1 zaang 19 yiemc gorngv, heuc mbuo zuqc siepv-siepv nyei muangx fai gorngv ei oc Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv mbuo zuqc zipv, mbuo zuqc bungx hnyouv, mbuo zuqc ei jienv zoux. Yaagorpc gorngv hnangv naaic, ei naaic ginv muangx fai ginv ei Tin-Hungh daaih dongh wuov joux waac naaic, maaih eix leiz gorngv mbuo ginv nyei, mbuo ginv oc. Maaih mienh daaih muangx camv nyei oc, mv baac mv haiz. Mv daan hnangv, maaih deix haiz nyei yaac mv ei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mv haih hnangv nor. Mbuo hoqc taux, mbuo juangc jienv hoqc taux gorngv mbuo zuqc haiz Ziouv nyei waac. Haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh waac. Hnamv Tin-Hungh waac mienh, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh waac zoux, ei jienv Tin-Hungh waac ziangh. Ei oc, ei deix mv ei deix se mv ei oc. Naaiv yaac hnangv nor nyei, ei deix mv ei deix naaic mv ei Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc oc doix-dekc Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo ei deix mbuo mv ei deix nyei. Naaiv naaic muangx deix mv muangx deix naaic mv muangx oc. Meih muangx nzengc fai mv muangx, ei nzengc fai mv ei hnangv. Naaic meih mv haih ndaamv-jauv ndaamv-jung muangx oc. Mv haih gorngv ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei muangx deix mv muangx deix, ei deix mv ei deix. Se gorngv Tin-Hungh paaiv oc, ninh heuc mbuo zoux nyei, mbuo oix zuqc zoux. Mv zeiz gorngv ei mbuo mbienc oc. Maaih deix mienh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mv deix mbienc nyei hungh heic nyei zoux. Mbuo buatc maaih camv gorngv ninh mbuo zunh jaav leiz mienh fai ninh mbuo zaangc jaav nyei wuov nyungc oc, ninh mbuo haaix nyungc mbienc nyei naaiv Ging-Sou nor ninh mbuo ei nyei. Mv baac haaix nyungc dongh ninh mbuo mv oix ei deix ninh mbuo mv ei. Naaic hnangv nor ninh mbuo ginv nyei, ninh mbuo ginv jienv nyei, haaix nyungc hungh heic zoux deix zoux nyei, haaix nyungc mv heic zoux mv zoux. Tin-Hungh nyei waac naaic mv bun mbuo hnangv nor ginv oc. Ei deix mv ei deix naaic mv ei, muangx deix mv muangx deix naaic mv muangx, muangx nzengc fai mv muangx, ei nzengc fai mv ei, naaic hnangv nor hnangv. Mv zeiz gorngv ei dongh mbienc bun mbuo nyei. Daaih buoqc zaangc naaic longx haic oc. Daaih buoqc zaangc naaiv longx haic, mbuo daaih naaiv longx haic oc. Haiz yie gorngv mbuox mbuo mv maaih haaix nyungc bun zingh ginx oc, bun taux mbuo hmuangv doic, bun taux mbuo ganh nyei maengc, bun taux mbuo haih nziaauc doic, gorngv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei hnoi mbuo daaih buoqc zaangc naaic longx haic aqv. Benx yietc nyungc zingh ginx oc. Naaiv mv baac jienv nyei daaih buoqc zaangc naaic longx nyei. Mbuo doqc Ging-Sou yiem biauv naaic yaac longx nyei oc. Mbuo nyei fu'jueiv buatc taux mbuo doqc naaic, ninh mbuo gorngv, Ov, yie mbuo zuqc doqc. Hnangv yie gorngv nor, nzunc baav mbuo mv zuqc njaaux taux mbuo nyei fu'jueiv gorngv zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo doqc ninh mbuo buatc ninh mbuo ei jienv zoux aqv. Sorng mbuo mv doqc naaic, mbuo heuc ninh mbuo doqc ninh mbuo mv doqc. M'daaih hnangv ninh mbuo nor, mbuo heuc ninh mbuo daaih buoqc zaangc maah, daaih mingh lorz Tin-Hungh maah, mbuo ganh mv lorz, mv gunv mbuo mbuox ninh mbuo ninh mbuo mv muangx. Mbuo daaih lorz, mbuo mbuox fu'jueiv ninh mbuo zungv muangx aqv oc. Sorng mbuo mv daaih lorz nor, mbuo gauh fai mv haih mbuox ninh mbuo. Mv baac oc, naaiv yietc nyungc nyei, naaiv mbuo buoqc zaangc naaic longx nyei, doqc Ging-Sou naaic longx nyei, daux gaux naaic longx nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux oc, naaic maiv lamh longc oc. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo hiuv duqv mv deix nyei, mbuo haiz mv deix nyei, mv baac mbuo mv ei jienv zoux, maiv lamh longc. Naaiv naaic yie gorngv taux naaiv, naaiv yie gorngv haaix nyungc mbuox mbuo gox baan naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Gox baan ih zanc mbuo haaix zanc zuqc nyanc ndie, mbuo mingh ndie-sai biauv oc, mbuo hiuv duqv mbuo nyei baengc toux gorngv fungc aqv. Mbuo maaih nziaamv-gaamh, nziaamv-hlang, nziaamv-imh, nziaamv-junc, haaix nyungc nziaamv mbuo maaih nyei, janx njaaux nzengc mbuo mi'aqv, mbuo hiuv duqv nyei toux gorx. Mbuo hiuv duqv mbuo nyanc nyei ndie naaic haaix nyungc ndie nyei oc, mbuo horpc zuqc nyanc nyei ndie tengx mbuo naaic haaix nyungc ndie mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo nyei baengc longx gorx, mbuo hiuv duqv ndie-sai nduov longx, mbuo mingh ndie-sai nduov mangc mbuo nyei ndie haaix nyungc tengx mbuo nyei ndie, mv baac mbuo ginv nyanc oc, hnangv naaiv haih tengx duqv mbuo. Zoux mv cuotv hnyouv oc, mbuo hiuv duqv mbuo nyei baengc, hiuv duqv ndie-sai nyei, hiuv duqv ndie-sai bun nyei ndie nyei, mv baac mbuo ginv nyanc dorh ndie-sai bun nyei oc, tengx duqv nyungc mbuo, mbuo nyei baengc daaih jaa hniev, jaa hniev jienv mingh. Naaic hnangv nor nyei, ei naaic hnangv nor, mbuo daaih doqc, daaih hoqc, daaih haiz, daaih muangx, daaih daux gaux, zoux ziex nyungc nyei oc. Mv baac mbuo mv gunv mbuo daaih haaix maac fai mbuo mv ei dongh mbuo hiuv nyei oc, zoux mv cuotv hnyouv bun mbuo. Weic naaiv ei naaic benx dongh nqa'haav laai yie gorngv taux gengh jienv haic. Ei Ziouv nyei waac nyei mbiuv naaic mengh nyei yiem Singx Nzung Sou 119 zaang oc. Cong mbuo mangc Singx Nzung Sou 119 zaang naaic gorngv taux ei nyei, ninh gorngv mbuo oix zuqc haiz Ziouv nyei waac, oix zuqc hnamv Ziouv nyei waac oc. Singx Nzung Sou 119 zaang 97 yiemc taux 159 yiemc. Naaiv mbiuv naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc haiz, mbuo zuqc hnamv oc. Liuz mv daan hnangv, mbuo oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 72 yiemc, 128 yiemc gorngv mbuo oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei waac. Mbuo haiz liuz mbuo zuqc a'hneiv. Liuz mbuo zuqc hoqc Ziouv nyei waac oc. Singx Nzung Sou 119 zaang da'7 yiemc. Liuz mbuo zuqc jangx Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 11 yiemc. Mbuo zuqc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 15 yiemc, 23 yiemc, 48 yiemc, 78 yiemc, 97 yiemc, 99 yiemc, 148 yiemc. Ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv nyei waac, 119 zaang 42 yiemc, 128 yiemc. Ei Ziouv nyei waac oc, Singx Nzung Sou 119 zaang da'1 yiemc mingh taux da'8 yiemc. Ei, ei, ei oc. Mbuo zuqc hoqc, mbuo zuqc haiz, mbuo zuqc hnamv, mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc jangx, mbuo zuqc ziux yiez fei fangv, mbuo zuqc bungx hnyouv. Mv deix zungv naaiv nongx gorx. Mv baac gorngv mingh gorngv daaih naaic, mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac oc. Ei jienv Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo yaac zuqc douc Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 13 yiemc taux 26 yiemc. Se gorngv mbuo ei oc, mbuo hnamv nyei, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo yaac oix douc oc. Naaiv mbuo mangc taux haaix nyungc nyei, mbuo mangc baamh mienh nyei maengc naaic, mbuo hiuv duqv oc, haaix nyungc dongh ninh mbuo a'hneiv nyei, ninh mbuo oix nyei, ninh mbuo douc taux nyungc aqv. Ninh mbuo gorngv taux nyungc oc. Mbuo buatc oc, nyungc zeiv oc, hnangv mbuo fu'jueiv faix duqv norm cie daaih fai oc, mbuo zueiz jienv ndau haaix dauh baac ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo norm cie, weic zuqc hnyouv oc, ninh mbuo a'hneiv gorngv ninh mbuo norm cie. Ninh mbuo duqv norm daaih oc, ninh mbuo fioux, ninh mbuo mangc haaix nyungc fioux duqv longx gormx fungc aqv, ninh mbuo goux, ninh mbuo zaah ziex nyungc oc. M'daaih hnangv nor nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac, mbuo hnamv Ziouv nyei waac, mbuo ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac nor, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo ndongc haaix zaih zanc Ziouv zanc mbuo douc Ziouv nyei waac, mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh hnangv nor zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh hnangv nor yienc mbuo nyei maengc, hnangv nor goiv yienc mbuo nyei maengc. Ih hnoi yie buangh zuqc naaiv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor yienc taux nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux taux yie hnangv nor ginv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor nyei, nangh nyei oc, hnangv nor. Mbuo hnangv haaix nor hoqc oc, hnangv nor hoqc duqv ei Ziouv nyei waac. Hnangv naaic mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor hoqc duqv ei. Yie oix ei lorqc, mv baac yie hnangv nor hoqc duqv ei oc. Maiv maaih cuotv seix mbuo hnamv gaax hnangv nor, mbuo mangc mbuo nyei fu'jueiv duqv mienh, mbuo yungz gu'nguaaz mienh oc, mbuo maaih fu'jueiv mienh, maaih haaix dauh yungz duqv fu'jueiv daaih gorngv nyei dauh fu'jueiv naaic yungz cuotv seix daaih yungz daaih hnangv ninh muangx waac gorngv. Mv zuqc njaaux aqv, ninh daaih ei yie gorngv nyei oc, mv zeiz lorqc. Mv zuqc njaaux hnangv naaic ei oc. Cuotv daaih hnangv oc, oix hopv nyorx zungv nyiemv oc, uix baac hnangv dangh bungx yiez zungv nyiemv oc. Haaix nyungc ei ninh za'eix, ei ninh za'eix hnangv, mbuo zuqc njaaux ninh muangx waac. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh oix zuqc njaaux mbuo fu'jueiv muangx waac. O, meih mv duqv ndongc naaiv oc. Yietv hlo jienv deix oc, mbuo mingh ndau huox oc, mbuo buatc ninh mbuo nongc ga'naaiv. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo, nyei dorn maaih nzunc nor ninh bieqc huox mingh ninh nyiemv ciouv ga'naaiv oc. Yie hopv jienv ninh, yie gorngv yie mv bun meih. Meih oix longc nor yie buatc meih oix longc nor yie bun nyei oc. Meih oix longc meih tov nor yie bun nyei oc. Mv baac meih nyiemv ciouv bun mienh ziangh guanh nyei yie wuov huox, mangc gorngv dauh mienh naaiv nduqc wuov njapv oc, mv oix maaiz ga'naaiv bun ninh dorn. Yie hopv jienv ninh, mv daan ninh nyiemv jienv mingh nduqc wuov lauh oc, liuz yie hopv jienv ninh mbuo cuotv ga'nyiec mingh yiem cie zuov ninh. Ninh hiuv duqv gorngv nzunc naaic ninh ciouv mv duqv ga'naaiv oc, ninh oix longc ga'naaiv ninh nyiemv ninh ciouv mv duqv oc. Yie naaic mingh ninh mv ciouv mi'aqv. Ninh bieqc gorngv, meih bieqc mingh meih longc yietc nyungc, haaix nyungc yie buatc meih longc, meih longc duqv nyei. Mv gunv caux yie mbuo mingh, caux ninh gux mbuo mingh haaix ndau baac mv ciouv ga'naaiv. Weic zuqc maaih norm ziangh hoc zuqc mbuox ninh mbuo hnangv nor. Mv zeiz gorngv yie ndau mienh camv nyei dorngx oc, guinh mv guinh yie ndau nyiemv, o, bun jienv dorngh nor, naaiv daaih ninh longx mi'aqv oc. Dieh nzunc nor gauh fatv duqv daamv aqv, ninh oix longc nor ninh aengx hnangv nor zoux aqv, meih bun meih ndortv hmien oc. Naaic hnangv nor nyei, yie gorngv leiz naaic, naaiv naaic faix nyei oc, fu'jueiv faix ziouc mbuo zoux domh mienh ninh mbuo mv ginv muangx waac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo buatc se gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic faix nyei ninh mbuo mv haih ginv muangx, mbuo zoux domh mienh mienh mbuo zuqc njaaux ninh mbuo muangx, hoqc ei Ging-Sou muangx Tin-Hungh waac yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo mv zeiz gorngv yie sienx liuz Yesu, yie gorngv liuz Tin-Hungh nyei waac, mv deix waac mienh dorh yie sienx liuz, yie ziemx liuz wuom nyei leiz aqv, hnangv nor nor daaih yie muangx Tin-Hungh waac, mv zeiz oc. Mbuo zuqc maaih mienh njaaux, maaih mienh dorh mbuo, maaih mienh mbuox mbuo, mbuo zuqc ginv oc. Zeiz lorqc, mienh njaaux mbuo daaih hnangv yie gorngv mbuox nyei dorn, meih mv haih ciouv duqv naaic, ninh ganh yaac zuqc ginv muangx. Naaic mv zeiz yietc nyungc hnangv oc. Faix mbuo maaih fu'jueiv mbuo hiuv duqv nyei oc, nyei dorn zinh ndaangc bieqc mingh oc, niouv cie nzuonx yiem ndiev go gorx nzuonx oc, yuoqv gorx nzuonx maengx doix jienv hnoi, ndiux jienv hlaang oc, ninh zuqc zueiz jienv don mbaih hlaang nyei. Ninh daaih nanv jienv ninh hlaang nyiemv, dorh ninh jaang mingh kuangx hlaang oc, mangc daaih kuangx zuqc ninh ganh hoic ninh ganh maengc nyei. Maaih mienh nor gorngv zuqc cuotv ndau jauv mingh zuov jienv bun ninh nyiemv dingh mingh daaih daaih. Yie gorngv, meih zueiz jienv naaic, naaic njoux meih maengc nyei hlaang. Ih zanc meih mv hiuv oc, mv baac mv diuh hlaang njoux meih maengc. Mv daan hnangv ei jienv jiex lingc leiz. Meih nyiemv maiv baac meih mv zeiz gorngv oix hopv nyorx, mv zeiz gorngv meih maaih dorngx mun, weic zuqc meih butv cie hnangv, yie mbuo mv gunv, niouv jienv cie nzuonx. Ninh nyiemv ndongc haaix mbui baac yie daaih mv gunv, niouv jienv cie nzuonx. Mbuo sienx gorngv yie naaic mingh wuov douc ninh bieqc cie mingh, yie mbuo kaux jienv ninh, ninh nyiemv nyei fai oc? Nyiemv nyiemv ninh mbuo mv horpc cuotv oc. Ninh gorngv zueiz jienv naaiv ga'yaauc deix nyiemv, aav dangh ninh mbuo corc mv mangc mbuo nor gauh mv zic. Mbuo nyiemv nor ninh mbuo corc lauh mangc deix mbuo nor gauh longx maa faix nyei, mv baac ninh mbuo hiuv duqv nyei oc. Naaic njaaux hnangv nor nyei. Liuz naaic yie gorngv eix leiz nor, naaiv fih hnangv nyei oc. Mbuo hoqc ei Ziouv nyei waac naaic fih hnangv nyei. Se gorngv fu'jueiv mv bungx hnyouv oc, sortv nyei fu'jueiv naaic mbuo gorngv, naaic yie gorngv heuc ninh kaux hlaang naaic, naaic zeix yie. Sortv nyei fu'jueiv hnangv nor hnamv nor ninh mv bungx hnyouv oc. Sortv nyei fu'jueiv gorngv yie mv bun dorngh ninh nyanc naaiv daaih, mv maaiz ga'naaiv bun ninh longc naaiv daaih, yie mv hnamv ninh. Se gorngv nyei fu'jueiv hnangv nor hnamv nor ninh mv bungx hnyouv yie nor ninh mv muangx waac mi'aqv, ninh mv muangx oc. Ninh gorngv naaic daaih nyei domh mienh gorngv mbuox ninh naaiv daaih, ninh naaic ninh mv a'hneiv yie daaih hnangv nor. Mv baac mv zeiz hnangv nor. Se gorngv oc fu'jueiv mv bungx hnyouv domh mienh oc, ninh mbuo haaix nor haih ei fai haaix nor muangx waac, fai haaix nor muangx domh mienh gorngv, Ov, meih zuqc sai jienv hlaang, meih zuqc mv dungx ciouv ga'naaiv oc. Mbuo haih ei Tin-Hungh nyei waac fai haih muangx Tin-Hungh waac se gorngv oc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac naaic longx bun mbuo, mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic cau fiem taux mbuo, mbuo haaix nor haih muangx oc. Naaiv hnangv nor, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh naaic ninh longx bun mbuo oc. Ninh hnamv mbuo, ninh cau fiem taux mbuo, mbuo haih ginv ei jienv ninh nyei waac zoux, bun cing gorngv mbuo bungx hnyouv ninh. Se gorngv mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih muangx Tin-Hungh waac. Weic naaiv mbuo buatc oc, mv maaih haaix dauh haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Se gorngv mv maaih haaix dauh haih muangx Tin-Hungh waac se gorngv ninh mv ginv bungx hnyouv Tin-Hungh. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, se gorngv ninh mbuo mv bungx hnyouv gorngv die maa mbuo naaic tengx yie sai jienv hlaang naaic longx bun yie, ninh mbuo mv bungx hnyouv, ninh mbuo daaih nyiemv bieqc nyiemv cuotv. Ninh mbuo naaic mv gorngv gorngv die maa mbuo naaic bun dorngh nyanc liuz bun nyei nyaah nquaqv fai bun nyei nyaah waaic naaic nor, ninh mbuo mv bungx hnyouv ninh mbuo domh mienh hnangv nor, ninh mbuo daaih ciouv mv haih dingc. Maaih norm ziangh hoc yiem ninh mbuo hnyouv ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv nyei domh mienh naaic ninh mbuo hnamv longx jiex nyei sic bun yie nyei maengc. Ninh naaic yie bungx hnyouv ninh mbuo gorngv nyei, yie bungx hnyouv ninh mbuo gorngv heuc yie mv duqv longc naaic nyei. Naaic hnangv nor nyei, mbuo mouz laanh mienh oc, maaih norm ziangh hoc mbuo zuqc taux naaic. Hnangv mbuo fu'jueiv naaic, maaih norm ziangh hoc yie bungx hnyouv nyei domh mienh, ninh mbuo ndamv hnaangx uix naaiv mv zeiz doqc yie. Ninh mbuo uix longx nyei sic bun yie. Hnangv nor nyei, Tin-Hungh nyei waac uix mbuo naaic hnangv nor longx nyei bun mbuo. Mv daan hnangv oc, mbuo oix zuqc longx-longx nyei zaah mangc oc. Hnangv Ging-Sou ninh gorngv nor, mbuo hnangv nor haih hoqc daaih ei Tin-Hungh waac, mbuo zuqc longx-longx zaah mangc hnangv gingx nor. Ging-Sou ninh gorngv hnangv gingx nor, Yaakopv ninh longc Ziouv nyei waac zoux gingx daaih bun mbuo nyei maengc oc. Hnangv gingx oc, ziux mbuo nyei maengc, ziux gu'nyuoz hnyouv. Hnangv ziux gingx ziux hmien oc, Tin-Hungh waac ziux gu'nyuoz. A'ndorm yie jiez sin daaih, da'yietv jiex nyungc mbuo nzaaux leiz sin, mbuo mouz laanh mienh mbuo mangc gingx oc. Yiem jienv gingx nza'hmien mbuo corc mbuo nyei nyaah. Yiem jienv gingx nza'hmien mbuo zorc mbuo nyei mba'biei. Yiem jienv gingx oc, mbuo mangc mbuo nyei hmien mangc gaax maaih haaix nyungc naetv zuqc nyei fai. A'ndorm mbuo bueix njormh, a'hmuangx mbuo bueix njormh jiez sin daaih, maaih haaix nyungc ga'naaiv naetv mbuo nyei hmien fai oc, naetv mbuo nyei m'zing fai naetv mbuo nyei nzuih fai. Mbuo hnangv nor zaah mangc nyei. Mv baac maaih haaix dauh a'ndorm mbuo jiez sin daaih mbuo mangc liuz gingx oc, mbuo buatc maaih yietc ndunh ga'naaiv naetv jienv mbuo hmien, mbuo gorngv, Ov, se nie lorqc, se binc aqv. Ih ndorm yie se binc naetv jienv naaic bun zuangx mienh mangc. Maaih haaix dauh hnangv nor fai? Mv maaih oc. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh waac naaic zorc taux mbuo nyei maengc. Deix baav mienh mangc mv buatc oc, mv baac mbuo hiuv duqv nyei. Liuz zorc taux mbuo nyei hnyouv. Hnangv Yaakopv gorngv, ninh gorngv, Haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux. Yaakopv gorngv oc, haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux se hnangv dauh mienh longx, maaih dauh mienh longc gingx mangc ninh ganh nyei hmien, mangc liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien mueic hnangv haaix nor. Yaakopv Sou oc, da'yietv zaang 23 yiemc taux 24 yiemc. Kungx haiz hnangv mv ei jienv zoux nyei mienh naaic, se hnangv oc, hnangv dauh mienh mangc gingx nor. Mangc liuz gingx buatc ga'naaiv naetv jienv hmien, naetv jienv ziex nyungc, mv baac mingh mi'aqv, mv gunv mv goux. Yie hnamv zaaic maaih deix naetv jienv lui fai mbuo nyanc ga'naaiv mbuo mv jangx zuqc mangc, naetv jienv lui mienh buatc mbuo zungv haiz nyaiv nyei. Maaih haaix dauh gorngv buatc ga'naaiv naetv jienv hmien oc, liuz mbuo mv gunv mv gunv mv goux nyei? Naaiv mv maaih haaix dauh hnangv nor nyei. Zoux naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux kungx haiz hnangv mv baac mv ei jienv zoux naaic, maiv lamh longc oc. Hnangv gingx nor bun mbuo. Gingx naaic mbuo niouv cie mbuo zungv zuqc longc gingx mangc oc. Maaih deix yie buatc oc, niouv jienv cie ninh mbuo, niouv jienv cie zungv corc zorqv gingx daaih zorc ninh mbuo nyei nza'hmei, zorc ninh mbuo nzaatv ninh mbuo hmien, mangc ninh mbuo dingh jienv ndau corc niouv gingx daaih mangc dangh ninh mbuo ganh. Haaix dauh oix ziangh duqv longx nyei oc, oix mv maaih ga'naaiv naetv, mbuo hmien mv haih yienc oc, mv baac mbuo oix mv bun ga'naaiv naetv zuqc mbuo hmien. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mangc liuz yaac mv zorc horpc, mv zorc nyei, horpc zuqc zorc yaac mv zorc nyei. Naaic hnangv oc, mbuo haiz liuz Tin-Hungh doz, horpc zuqc yienc, horpc zuqc ei nyei, mbuo yaac mv ei. Mbuo haiz liuz, haiz liuz, ih hnoi mbuo haiz liuz, dieh norm buoqc zaangc mbuo haiz liuz, da'faam norm buoqc zaangc mbuo haiz liuz. Mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo zungv haiz jiex jiex hnangv zeiz hnangv. Mbuo nyei fu'jueiv mbuo njaaux nzunc ninh mbuo mv muangx oc, yietc nzunc. I nzunc mbuo mv muangx oc, buo nzunc mbuo mv muangx oc, biei nzunc mbuo mv muangx, njaaux yietc seix ninh mbuo mv muangx oc. Mbuo haiz hnangv nor. Mbuo gorngv, Ov, dauh fu'jueiv naaic yie dorh daaih ninh mv muangx yie, mv baac yie a'hneiv gorngv ninh mv fungc aqv. Yie mv sienx gorngv nzang nyei domh mienh hnangv nor. Feix duqv yie dorh ninh daaih, ninh hiuv duqv nyei en-zingh. Yie dorh ninh haiz kouv zinh ndaangc naaic, yie nyiex ninh, dorh ninh, yungz ninh hnangv nor ziex nyungc mbuo saauv nzengc oc, bun ninh zieqv duqv nyei en-zingh daaih. Yie gorngv nyei waac naaic bun maaih hieh soux nyei, ninh mv mangc piex nyei waac. Ninh a'hneiv yie gorngv nyei waac, dongh yie gorngv zuqc nyei waac naaic ninh zipv, ninh dorh mingh longc yiem maengc. Feix duqv ninh hnangv nor zoux. Mbuo zoux domh mienh, mbuo mienh mbuo oix hnangv nor haah? Tin-Hungh oc, ninh zeix mbuo daaih. Feix duqv oc, ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh gorngv nyei waac oc, mbuo ei jienv ninh waac ziangh, ei jienv ninh waac zoux. Ninh gorngv nzengc nyungc-nyungc fangx bun mbuo mangc aqv oc. Naaiv hnangv nyei, mangc liuz gingx oc, ziouc tengx mv duqv mbuo, se gorngv mbuo mv ei jienv zoux. Haiz liuz doz yaac mv tengx duqv mbuo, se gorngv mbuo mv ei jienv zoux. Maaih mienh haiz Ziouv nyei waac, hoqc Ziouv nyei waac, mv daan hiuv Ziouv nyei waac, mv baac mv ei jienv zoux. Naaiv hnangv nor nyei, kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux naaic, sienx maiv lamh longc nor. Ging-Sou ninh gorngv, hiuv duqv baengc, hiuv duqv ndie-sai, hiuv duqv ndie, mv baac mv nyanc yaac daaih maiv lamh longc. Hnangv nor mbuo mangc taux, yie gorngv taux meih mbuo, Janx gorngv mbuox yie, i diuc jauv yie haih ginv oc, meih maaih deix nziaamv-junc hlang deix aqv yiem meih maengc. Meih zuqc guangc dongh meih nyanc nyei, dongh haih benx nziaamv-junc nyei baengc. Meih zuqc sorngx qaqv nor. Liuz juqv ndortv, juqv mbong norm zanc naaic, maaih haaix dauh jiez sin daaih mingh tiux? Yie nyie daaih geh haaix oix njangx jienv coux oc, oix bueix jienv coux njangx mingh njangx daaih deix dengh nyutc aav lamh cuotv oc, dengh njang deix dengh oix njormh nyei ziangh hoc, yiem hnyouv hnamv gorngv mv oix jiez sin mingh tiux. Mv baac jangx taux gorngv, o, dih hnoi mv zeiz nor zuqc nyanc ndie, mv zeiz nor dih hnoi maaih nziaamv-junc daaih, nziaamv zaeqv jienv hnyouv gu'nyuoz nor, benx hnyouv mv haih tauv jiex daic nor mv zic. Naaic Janx gorngv liuz mbuox mbuo, mbuo zuqc ei jienv zoux. Jiez sin daaih zungv nungx jienv m'zing, zungv lingh king nyei oc, mingh zorqv hei daaih daqc jienv, heuc nyei dorn daaih caux jienv yie mingh tiux. Heuc ninh tengx deix yie, meih oix meih die ziangh duqv lauh, heuc tengx deix mingh zoux. Gengh mv oix tiux oc, tiux naaic tiux jienv yietv dingh zungv mv oix tiux aqv. Maiv dorngx gorngv oc, yie mbuo biauv nitv jienv jauv ndongc wuov fatv, yietv cuotv gaengh ndaangc daaih tiux nyei dorngx aqv. Mv maaih dorngx gorngv mv oix mingh sorngx qaqv. Mv zeiz gorngv zuqc mingh go. Hiuv duqv nyei, mv baac mv ei zoux. Mienh bun dungz orv oc. Dungz orv junc naaic kuv jiex wuov deix. Janx gorngv heuc mv duqv nyanc oc, mv baac kuv jiex junc nyei jauv. Mv maaih junc nor orv nqaai nor, maaih deix mienh gorngv ziqv orv daaih mv maaih orv junc zungv nyanc nqaai gorngv haih nqaengx mienh nyei. Maaih deix mienh caux nor gorngv oc. Mv baac junc nyei dorngx oix nyanc gorngv fungc aqv. Hiuv duqv nyanc nyei nzunc oc, mbuo hiuv duqv gorngv mv benx nyei. Mv zeiz gorngv hiuv nyei, mv eix hnangv. Mingh nzunc oc, mingh nzunc Janx baeng ninh nziaamv hnangv nor lorqc, mv zeiz gorngv mv hiuv, hiuv nyei lorqc, mv eix. M'daaih hnangv yie nyanc ga'naaiv nor, yie sienx gorngv maaih ziex dauh, mv zeiz gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo hiuv nyei oc, mbuo ganh ginv eix hnangv. Mv gunv mbuo hoqc oc, hnangv yie gorngv nor, hoqc hiuv, mv baac zorngv mbuo mv eix naaic, hoqc duqv ndongc haaix toux, hiuv duqv ndongc haaix toux, mbuo mv eix naaic gengh tengx duqv mbuo. Weic naaiv oc, hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh mbuo zanv gorx, mbuo zanv gorx mbuo jaic nzengc aqv. Maaih dauh mienh ninh gorngv, yie buatc ninh, ninh gorngv ninh cuotv daaih ninh gorngv, Janx gorngv heuc ninh zuqc nyanc nziaamv-zunc ndie. Ninh gorngv yie gengh nyanc ndie gengh youx gorx. Hnangv nor bun ninh nyanc, ninh gorngv ninh yietc nyungc mv nyanc guangc nzengc, kungx nyanc lai-maeng hnangv. Ninh benx vegetarian mi'aqv, Janx nyei waac gorngv kungx nyanc lai-maeng hnangv, orv mv nyanc, yietc nyungc mv nyanc. Juqv hlaax nyieqc liuz jaic nzengc. Janx gorngv meih nziaamv longx nzengc. Ninh gorngv hnangv nor daaih yietc seix ninh nyanc naaic aqv. Yie wuov dauh janx-doic ninh gorngv zinh ndaangc ninh lunx nyei, ninh maaih heart attack. Liuz ih zanc naaic dungz orv ninh mv nyanc, haaix nyungc orv junc ninh mv nyanc. Yie laaix duqv ninh guaih gorngv naaic caux yie mbuo zueiz jienv nyanc hnaangx oc, ninh nyanc deix lai-maeng. Hopv mv dien ga'naaiv, ninh mbuo nongc ga'naaiv morc ga'naaiv torng daaih hopv hnangv. Yie gorngv, Maiv maaih haih diev duqv nongc naaiv nor hnangv nor. Ndorm-ndorm ninh jiez sin daaih yie mbuo gaengh ndaangc yangh jauv, ninh mbuo biauv yie mbuo ga'hlen oc, jiez sin daaih yangh jauv, ninh caux ninh auv. Zoux haaix ndorm ninh mv buatc yie caux nyei dorn naaic gaax, ih hnoi, a'hnoi oc, buangh zuqc yie yiem Costco. Mbuo mv mingh sorngx qaqv. Yie gorngv yie mbuo mingh ganh norm ziangh hoc mv doix weic zuqc ninh mv buatc yie mbuo. Hnangv nor yie gorngv eix leiz naaic, mv zeiz gorngv mbuo mv hiuv duqv, hiuv duqv nyei, nyanc zoqc. Oix zuqc nyanc zoqc deix, mv duqv nyanc waaic sic, oix zuqc sorngx qaqv, bun mv maaih nziaamv-junc. Hiuv duqv naaic yie mv ei orqc. Yie gorngv mbuox mbuo, yie sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh hiuv duqv Tin-Hungh waac mbuo mv ei. Mv baac ei nyei nyungc zeiv naaic hnangv nor, da'nyeic nyungc yie bun mbuo mangc ei Ziouv nyei waac nyei nyungc zeiv naaic hnangv nor. Yesu gorngv, Haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gormv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Yie benx mienh hngongx mienh mi'aqv, nyanc nyei jauv mv haih, mv haih guangc mv nyanc. Nor yie buatc taux yie maaiz daaih yietc mbuoqc nor, mv gunv mienh bun ndongc haaix camv yie nyanc nzengc, bun zoqc yie nyanc nzengc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc wuov zanc faix ziangh hoc yie mbuo gengh kouv nyei. Yie mbuo doqc sou nzuonx mingh oc, yie doqc sou nzuonx mingh naaic zorqv hnaangx doh jienv zaah, doh jienv, caux jienv yietc sih nqimv oc, zong daaih nyanc. Naaic benx yie nyei hnaangx oc. Mv maaih guangc, hnaangx-hmeiv zungv mv maaih ndortv oc. Yietc norm hnaangx-hmeiv zungv maaih norm hnaangx-hmeiv jaax-zinh. Ih zanc taux naaiv deic-bung daaih oc, janx bun camv yaac nyanc camv. Zorngv haaix dauh hiux daaih camv oc, weic daaih nyanc camv, bun zoqc daaih nyanc zoqc. Mv haih siev duqv guangc oc. Fu'jueiv nyanc mv nzengc guangc, mbuo siev mv duqv guangc. Liuz wuov zuqc hnoi hoic taux mbuo ganh maengc. Yesu gorngv, Haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac, haiz liuz Yesu gorngv nyei waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gormv biauv yiem la'bieiv-baengh. Mv baac ninh gorngv, haaix dauh mienh oc, haiz liuz mv ei jienv zoux, se hngongx nyei mienh gormv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic. Mbiungc daaih nziaaux daaih zuqc hoic oc. Nzunc nzunc yie mingh zoux nyaah oc. Yie gorngv, O, yie naaiv mingh yie mv hopv naaiv somc loh. Yie gorngv oc, mingh zoux nzunc nyaah zuqc ndortv ziex baeqv nyaah oc, mv hopv naaiv somc aqv. Nzuonx mingh yietc norm อาทิตย์, i norm อาทิตย์, yietc hlaax nyieqc maaih nyei oc. Mv baac caux jienv mienh zueiz jienv ndau, dorh buatc mienh hopv haiz koi caetv daaih, haiz buatc mbueiz mbueiz cuotv oc. Gengh haiz ngorc gorx liuz nyei aqv. Yie seix mienh hopv nyei oc, wuom hopv wuom hnangv. Gengh nyungc hopv naaiv somc naaiv hopv naaic, hopv yietc baengh liuz, mv lauh zuqc hopv deix aqv. Liuz wuov zuqc hnoi nor, hopv nor yietc hnoi zuqc hopv baengh aqv. Hiuv duqv nyaah mv benx oc, o, mv lauh zuqc mingh mangc nyaah loh, guangc i ziex hnoi. Hnangv nor, maaih ziex dauh mienh hnangv nor, o, yie buangh zuqc kouv naanc loh, Ziouv aac, yie ei meih waac i ziex hnoi, dangh yietv naanc jiex liuz oc, nzuonx mingh loz mi'aqv. Yie gorngv nyei maengc yie mangc daaih hnangv nor, yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh, mienv nyei hungh naaic, Saadaan naaic, naaiv mbuo doqc Ging-Sou mbuo hiuv duqv, mienv nyei hungh Saadaan naaic ninh mv gunv meih hoqc nyei jauv. Ninh mv gunv gorngv meih hoqc duqv ndongc haaix camv mv baac, mv gunv meih haiz Ging-Sou ndongc haaix camv mv baac, mv gunv meih mingh wuic ndongc haaix camv mv baac, mv gunv meih hiuv duqv Ging-Sou ndongc haaix camv, meih jangx duqv ndongc haaix camv mv baac, nduqc nyungc ninh mv oix meih zoux naaic. Mienv nyei hungh naaic ninh mv oix meih ei jienv zoux hnangv. Mienv nyei hungh naaic ninh mv oix meih ei jienv zoux hnangv. Ninh mv gunv meih mingh hoqc, mingh doqc, mingh muangx, mingh wuic, mv gunv meih muangx ndongc haaix camv oc, ninh mv oix meih ei jienv zoux nduqc nyungc hnangv. Ei jienv nyei oc, ninh mv oix meih ei jienv. Ei jienv ziangh oc, ei jienv meih hoqc nyei, ei jienv meih hiuv, ei jienv meih haiz nyei naaic, ninh mv oix meih hnangv nor zoux. Weic naaiv mbuo buatc taux da'yietv jiex doix mienh oc, ninh seix naaic hnangv nor, seix ninh mbuo mv oix ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gengh hnangv nor gorngv nyei. Yesu ganh zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux gorngv muangx Die nyei waac. Yiem Yo^han Sou da'4 zaang 34 yiemc mbuo jangx duqv oc, Yesu caux jienv ninh sai-gorx mbuo mingh taux norm wuom-kuotv. Liuz yiem wuov ninh mbuo nyei sie gorx, liuz ninh sai-gorx mbuo mingh maaiz ga'naaiv nyanc. Liuz Yesu yiem wuov zuov jienv, liuz maaih dauh sieqv dorn naaiv taux daaih oc, liuz Yesu caux dauh sieqv dorn gorngv waac. Yesu gorngv, Hei, bun norm ga'naaiv yie ndamv wuom hopv oc. Ninh gorngv, Meih aeqv, Janx-Iu oc. Yie mbuo naaic yie naaiv nyei mienh, yie mbuo Saa^maa^lie Janx, meih Janx-Iu, meih fungc daaih caux yie mbuo gorngv waac? Yie sieqv dorn, meih Janx-Iu naaic mv duqv caux yie gorngv waac oc. Liuz gorngv mingh gorngv daaih oc, Yesu tengx ninh tov wuom hopv oc. Ninh gorngv, liuz Yesu gorngv mbuox ninh gorngv, Se gorngv meih hiuv duqv oc, yie haih bun meih yungz maengc nyei wuom, meih hopv liuz yietc liuz mv nqaatv nor, meih zungv tengx yie tov loh. Hnangv nor ninh gorngv, Yie mv baac hopv nyei oc, corc yie mv zuqc daaih naaiv zaangh wuom, weic zuqc yie naaic oc hienx mienh nqox nyei mienh. Yie hienx ziex dauh oc, mv deix naaiv ziex dauh jiex daaih naaiv yietc sung buoz zungv gauh camv oc. Yesu gorngv, Meih mv deix naaiv meih caux jienv yiem mv dauh naaiv zungv mv zeiz meih nqox. Zuiz oc, zuiz zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv baac goiv hnyouv guangc zuiz duqv njoux oc. Hnangv nor ninh hnangv naaiv zoux, Yesu gorngv mbuox ninh oc, ninh gengh goiv hnyouv guangc zuiz liuz, ninh zoux nyei sic oc, liemh zeih nzuonx mingh ninh mbuo laangz oc, mienh buatc ninh gengh goiv hnyouv guangc zuiz. Ziangh laangz mienh ziouc cuotv daaih gan jienv mangc taux Yesu. Liuz wuov zuqc hnangv nor, Yesu hnangv nor gorngv oc, sai-gorx mbuo nzuonx daaih ninh gorngv, Ziouv aah, yie maaiz duqv ga'naaiv nyanc loh. Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, Yesu gorngv mbuox ninh oc, Yesu hnangv nor gorngv oc, Yesu gorngv, Yie nyei nyanc hopv se yie ei jienv paaiv yie daaih wuov dauh nyei za'eix zoux, yaac zoux ziangx ninh nyei gong mi'aqv. Ninh gorngv, Ziouv aah, yie dorh ga'naaiv daaih bun meih nyanc loh. Ninh caux wuov dauh sieqv dorn gorngv liuz waac oc, ninh mv nyanc aqv. Ninh sai-gorx gorngv, Ziouv, yie maaiz duqv ga'naaiv bun meih nyanc. Ninh gorngv, O, yie daaih naaic yie ei jienv Zaangc Diex nyei eix zoux, paaiv yie daaih zoux nyei gong oc, yie zoux ziangx gong mi'aqv loh. Wuov deix nzauh taux nyanc hopv nyei jauv hnangv. Mv baac Yesu oix bun wuov dauh sieqv dorn haih maaih ziangh maengc nyei nyanc hopv. Naaiv jienv gorngv ninh ei jienv Yesu zoux nyungc zeiv oc, bun mbuo gorngv taux ninh muangx Zaangc Diex za'eix. Wuov deix nzauh taux nyanc nyei jauv, ninh nzauh taux wuov dauh nyei lingh wuonh nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh nyei eix naaic se mv oix bun mienh, mv oix bun mienh zuqc mietc, oix bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu longc qangx mbuox Saa^maa^lie Janx-muangz oc, gorngv taux gorngv hnangv nor duqv njoux, heuc ninh zuqc goiv hnyouv guangc zuiz oc. Meih zoux nyei zuiz naaic dorngc Tin-Hungh, meih zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Ih zanc meih zoux nyei zuiz naaic dorngc, meih zuqc goiv hnyouv. Ninh goiv hnyouv daaih sienx Yesu Giduc oc. Liuz ninh nzuonx mingh mbuox ninh mbuo laangz mienh gorngv, Maaih dauh douc waac mienh daaih taux gorngv mbuox yie, nyungc-nyungc dongh yie zoux nyei zuiz ninh hiuv duqv nyei. Naaiv bun cing oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo buatc ndongc naaiv goiv yienc oc, mbienv bung mi'aqv, ninh goiv yienc hnangv nor. A'hnoi oc, ninh zungv zoux jienv zuiz, mv norm ziangh hoc ninh zungv zoux jienv zuiz, mv baac ninh duqv sienx Tin-Hungh daaih, ninh goiv yienc norm ziangh hoc mi'aqv. Nzuonx mingh ninh mbuo laangz mienh zieqv duqv nyei. Ndongc naaiv yienc oc, goiv yienc nyei maengc naaic benx mbiuv gorngv sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Baulo oc, ei Ziouv nyei waac, Gong-Zoh Sou oc, da'9 zaang mbuo doqc Gong-Zoh Sou mienh mbuo hiuv duqv oc. Baulo ninh zorqv sou daaih mingh hoic sienx Tin-Hungh mienh. Liuz wuov zuqc hnoi nor, ninh mingh jienv jauv oc, mingh jienv jauv oc, taux Ndaa^maa^gatc Zingh oc, ninh mingh taux wuov jauv. Yesu njang-laangc njiec daaih ziux jienv ninh oc, liuz ninh m'zing za'naaic mangc mv buatc mi'aqv. Baulo oc, wuov zuqc hnoi naaic ninh mangc mv buatc, ninh jiez sin daaih ninh gorngv, ninh caux Yesu gorngv waac oc. Ninh gorngv, Meih haaix dauh oc? Ninh gorngv taux, Meih haaix dauh? Yesu gorngv, Yie naaic dongh wuov dauh, dongh meih gorngv meih oix hoic wuov dauh. Liuz wuov zuqc hnoi nor, ninh gorngv mbuox, ninh jiez sin daaih gorngv, Ziouv aac, haaix nor meih oix yie zoux haaix nyungc? Yesu gorngv mbuox ninh oc, Yie oix meih zunh kuv fienx mbuox maanc fingx mienh. Meih oix zuqc diev kouv weic yie. Ih zanc meih hoic yie, jiex daaih meih hoic yie, mv baac yiem naaiv mingh meih oix zuqc diev kouv weic yie. Liuz ninh ziouc oc mangc mv buatc mi'aqv oc. Liuz mienh ken jienv ninh mingh, ken jienv mingh taux norm laangz, ninh oix mingh norm laangz zorqv mv deix mienh oc. Mingh taux norm laangz, aengx maaih dauh mienh oc, dongh muangx Tin-Hungh waac mienh, ninh mbuo heuc Aa^naa^nie. Aa^naa^nie ei jienv Ziouv nyei waac mienh oc. Ninh gorngv Tin-Hungh ziouc, ninh daux gaux ziangh hoc Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Maaih dauh mienh oc, daaih hoic mbuo, daaih zorqv mbuo nyei mienh. Mv baac yie oix meih mingh tengx ninh daux gaux. Ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv aah, mv dauh mienh naaiv ninh daaih hoic yie mbuo, yie mbuo haiz mienh sing gorngv ninh hoic ziex dauh mienh. Mv baac ninh ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux, ei jienv Ziouv nyei waac. Mv baac weic zuqc Ziouv gorngv mbuox ninh oc, ninh mingh taux tengx wuov dauh daux gaux. Mbuo mangc Gong-Zoh Sou oc, ninh mingh taux tengx wuov dauh daux gaux. Ging-Sou ninh gorngv ninh daux gaux liuz, Baulo nyei m'zing oc, hnangv mbiauz nyei jiex nor, ndutv mingh oc, buo hnoi naaic ninh mangc mv buatc oc. Liuz ninh mingh taux daux gaux hnangv nor. Naaiv naaic mbuo buatc ninh ei jienv Tin-Hungh waac nyei, nzunc baav mbuo mv bieqc hnyouv. Hnangv mv dauh mienh nor, mv dauh mienh zungv daaih zorqv yie mbuo niaa, mv baac aengx mingh tengx ninh daux gaux. Tin-Hungh hnangv nor gorngv ninh ei jienv zoux. Mv dauh mienh oc, ninh gorngv naaic gaax Baulo gaax, yie mbuo hnangv nor zoux. Tin-Hungh gorngv meih oix zuqc hnangv nor zoux, yie mbuox meih, gunv ei jienv mingh. Ninh mangc mv buatc lorqc, mienh ken jienv ninh mingh. Mbuo buatc lorqc, yiem Hungh Douh Sou mbuo buatc lorqc, Yo^si^yaa yietc dauh hungh oc, ei Ziouv nyei waac. Da'nyeic Hungh Douh Sou 22 zaang da'nyeic yiemc gorngv, ziux Ziouv mangc, Yo^si^yaa zoux duqv horpc. Ninh ei jienv ninh nyei ong-taaix Ndaawitv nyei yietc zungv jauv yangh, maiv mingh mbiaauc yaac maiv mingh zaaix. Mv dauh hungh nor mbuo buatc ninh lunx gorx yietc dauh hungh oc. Wuov deix hungh haaix dauh zoux waaic, mv baac mv dauh hungh nor ninh ziux Ziouv mangc, mv zeiz ziux mienh mangc, mv baac ziux Ziouv mangc. Ninh ei jienv Ziouv nyei waac, ninh benx nyungc zeiv oc, benx mbiuv bun mangc taux Yesu ninh gorngv ninh zoux horpc, Yo^si^yaa zoux horpc Tin-Hungh, ei jienv Ziouv nyei waac. Weic haaix nor? Ei jienv Ndaawitv nyei nyungc zeiv zoux. Ninh yangh nyei jauv, ninh ziangh ninh nyei maengc ei jienv Tin-Hungh, mv mingh mbiaauc yaac mv mingh zaaix. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac naaic i maengx nzuqc laaic. I maengx nzuqc laaic, zorngv meih yangh jienv mbu'ndongx mingh nor, meih mv mingh mbiaauc, mv mingh zaaix gaatv zuqc meih aqv, mv hoic zuqc meih oc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic Hipv^lu Sou oc. Hipv^lu Sou maaih mienh gorngv taux gorngv ei Ziouv nyei waac mienh camv gormx fungc aqv. Yie saauv mv hingv oc, yie saauv siepv nyei. Hipv^lu Sou 11 zaang oc, Ging-Sou gorngv weic mv deix mienh maaih sienx fim, weic zuqc mv deix mienh ei Ziouv nyei waac. Ninh gorngv Aa^mben, mbuo buatc oc, Aa^mben ei jienv Ziouv nyei waac fongc horc Tin-Hungh. Mbuo buatc Enokv oc, ninh muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv jauv caux Tin-Hungh yangh jauv 300 hnyangx nor. Mbuo buatc Noyaa oc, muangx Ziouv nyei waac oc, gomv yietc poux nzangv daaih Tin-Hungh njoux lungh ndiev mienh oc. Mbuo buatc Apc^laa^ham oc, ninh muangx Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac dorh jienv ninh hmuangv doic cuotv ninh mbuo nyei deic-bung oc, mingh ganh norm deic-bung Tin-Hungh bun nyei. Mbuo buatc I^sakc, mbuo buatc Yaakopv, mbuo buatc Yosepv, mbuo buatc Mose oc, yietc zungv ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo maaih sienx fim nyei mienh. Hipv^lu Sou ninh gorngv, mv baac fiev Hipv^lu Sou mienh ninh gorngv yiemc Ging-Sou, yie doqc yietc gau, yie doqc taux naaiv, mv baac yie mv mangc muonc oc taux naaiv. Hipv^lu Sou 11 zaang 32 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie oix aengx gorngv jienv mingh fai? Ninh hnangv naaiv gorngv, Yie aengx gorngv jienv mingh fai oc? Yie maiv maaih ziangh hoc gorngv. Gi^de^on, Mbaalakc, Samson, Yepv^taa, Ndaawitv, Saa^mu^en. Ninh gorngv, Mbuo oix yie gorngv jienv mingh dongh haaix dauh mienh gan Tin-Hungh nyei mienh, ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh fai? Oix yie gorngv nzengc fai? Yie gorngv hingh. Mv deix naaiv maaih camv gorx yie mv gorngv oc. Mv baac maaih ei Ziouv nyei waac nyei nyungc zeiv gengh camv gorx yiem naaiv Ging-Sou naaic bun mbuo mangc taux. Mbuo haih ginv zuotc, ginv ei, ginv muangx, ginv zuotc ninh mbuo nyungc zeiv ziangh oc. Naaiv naaic hnangv nor mbuo haih nyei. Fai mbuo haiz liuz oc, mbuo haiz liuz mbuo mv ei, mbuo haih ginv nyei. Naaiv naaic fangx naaic bun mbuo mangc taux nor. Da'faam nyungc mbuo mangc taux ei Ziouv nyei waac nyei fuqv. Ei Ziouv nyei waac naaic mv daan gorngv duqv longx hnangv, mv baac duqv fuqv. Yesu njaaux sai-gorx mbuo, ninh gorngv, Yesu tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux liuz zaux oc. Naaiv naaic hnangv nor nzaaux liuz zaux. Liuz ninh aengx njaaux ninh sai-gorx mbuo gorngv oix zuqc nyiemc ganh zoux faix oc. Liuz ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Yesu ninh hnangv nor gorngv, Ih zanc meih mbuo hiuv duqv naaiv deix jauv, hiuv duqv nyungc jauv, hiuv duqv Yesu njaaux liuz jauv, se gorngv meih mbuo ei jienv zoux ziouc maaih njien-youh aqv. Yo^han Sou 13 zaang 17 yiemc, ei jienv Ziouv zoux nyei mienh maaih njien-youh. Naaiv bun mbuo mangc taux Yo^han Sou 13 zaang 17 yiemc hnangv nor, sienx Yesu, sienx ninh nyei waac nyei mienh duqv njoux oc, zeiz nyei. Mv baac ei jienv ninh nyei waac zoux nyei mienh duqv njien-youh. Ging-Sou ninh gorngv, ei jienv Ziouv nyei waac nyei fuqv naaic buatc cing yiem Singx Nzung Sou 119 zaang. Ninh gorngv ei Ziouv nyei mienh naaic duqv orn-lorqc. Ninh gorngv da'faanh ninh mbuo zoux nyei jauv maiv maaih dorngx nqemh, se gan Ziouv nyei leiz-latc yangh wuov deix maaih orn-lorqc. Gan longx ninh gorngv nyei waac se longc nzengc hnyouv lorz ninh wuov deix maaih orn-lorqc. Singx Nzung Sou 119 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc. Ei jienv oc Ziouv nyei waac nyei mienh oc, mv daan hnangv, ei jienv ninh nyei waac nyei mienh naaic maaih maengc ziangh. Ninh gorngv, Tov maiv dungx bun yie huin mangc maiv lamh longc nyei sic. Tov bun yie yiem meih nyei jauv duqv ziangh maengc. Singx Nzung Sou 119 zaang 37 yiemc, 40 yiemc, 50 yiemc, 38 yiemc, 83 yiemc. Mv daan hnangv, mbuo buatc oc, duqv ziangh maengc, duqv orn-lorqc, duqv ziex nyungc oc. Ei jienv Ziouv nyei mienh maaih qaqv. Singx Nzung Sou 119 zaang 28 yiemc ninh gorngv, Yie nyei hnyouv nzauh duqv kouv hnangv yuqc nzengc nor. Tov ziux meih nyei waac tengx yie henv jiez daaih. Ei jienv Ziouv nyei waac nyei mienh oc, duqv bungx nqoi. Singx Nzung Sou 119 zaang 45 yiemc gorngv, Yie ziouc yangh bungx nqoi nyei jauv weic zuqc yie ei jienv meih hatc nyei waac. Ei Ziouv nyei waac nyei mienh oc, duqv cong-mengh. Tov ceix bun yie maaih cong-mengh caux wuonh zaang weic zuqc yie sienx meih nyei lingc. Singx Nzung Sou 119 zaang 66 yiemc. Ei Ziouv nyei waac nyei mienh oc, ninh mbuo zaux-mbiec, ninh mbuo caaiv dorngx wuonv, mv zuqc ndorpc oc. Ninh gorngv eix leiz naaic, ninh hnangv naaiv gorngv, Tov meih longc meih nyei waac bun yie nyei zaux-mbiec haih caaiv duqv jienv, yaac maiv dungx bun haaix nyungc zuiz gunv yie. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo buatc taux nyei maengc gengh hnangv yangh jauv nor, mbuo nyei maengc hnangv yangh jauv nor, yietc laamz yietc laamz naaic mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Zorqv mbuo ei jienv Tin-Hungh waac naaic, mbuo laamz mingh laamz mingh naaic, yietc laamz yietc laamz naaic haih wuonv haih dingc oc. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux yiem naaiv ninh gorngv dauh dauh taaih Ziouv nyei waac nyei mienh, dongh gan ninh nyei jauv yangh wuov deix oc, ei Ziouv nyei waac mienh maaih orn-lorqc. Singx Nzung Sou 128 zaang da'yietv yiemc. Gorngv camv gorngv yie gorngv nzengc gorngv hingh oc, muangx Ziouv nyei waac nyei mienh maaih orn-lorqc. Maaih orn-lorqc oc. Ninh gorngv taux I^saa^yaa oc, ninh gorngv taux naaic, I^saa^laa yaac gorngv taux naaiv oc. I^saa^laa Sou ninh hnangv naaiv gorngv, I^saa^laa Sou da'cietv zaang da'ziepc yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, I^saa^laa longc hnyouv hoqc longx Ziouv nyei leiz-latc, yaac ei jienv zoux ninh aengx njaaux wuov deix leiz-latc caux leiz I^saa^laa^en Mienh. Buo nyungc oc. Da'yietv nyungc, ninh longc hnyouv hoqc Ziouv nyei waac. Da'nyeic nyungc, ninh hoqc haiz liuz, ninh hiuv liuz oc, ninh ei jienv zoux. Liuz da'faam nyungc oc, ninh hiuv nyei, ninh ei jienv zoux liuz, ninh njaaux mienh. Yie gorngv mbuox mbuo, mv dauh mienh nyei maengc oc, I^saa^laa naaiv mbuo buatc taux njaaux taux mbuo naaic hnangv nor nyei. Mbuo hoqc hiuv liuz, mbuo ei jienv zoux. Mbuo haiz liuz, mbuo hnamv oc, mbuo hiuv liuz, mbuo ei jienv zoux liuz, mbuo aengx njaaux taux mienh. Longc nzuih njaaux, longc maengc njaaux oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Liuz mv daan hnangv, mbuo buatc taux ei Ging-Sou nor, yungz lingh wuonh nyei maengc fai gorngv hnangv nyorx nor, doqc Tin-Hungh waac hnangv nor nyei. Bide Sou oc, da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'nyeic gorngv hnangv gu'nguaaz coqv hoqc cuotv seix daaih ngorc nyorx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc uix mbuo nyei lingh wuonh, yungz mbuo lingh wuonh. Mbuo hiuv duqv nyei oc, se gorngv gu'nguaaz naaic mv hopv nyorx yietc hnoi i hnoi nor, mbuo buatc ninh mbuo jaic nzengc. Mbuo maaih ziex dauh mbuo nyei lingh wuonh mbuo mv duqv hopv nyorx oc, mbuo hnamv gaax ndongc haaix jaic. Yie gorngv mbuox mbuo, mv gunv mbuo nyei sin ndongc haaix wangc siangx aqv baac, mbuo nyei hnyouv ndongc haaix wangc siangx aqv baac, se gorngv mbuo nyei lingh wuonh mv wangc siangx, mbuo nyei sin mbuo nyei hnyouv mv haih wangc siangx. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv taux oc, weic naaiv jienv gorngv mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx nyei jauv naaic hnangv nor. Hnangv nor nor, mbuo mangc gaax mbuo duqv hoqc nyei oc. Zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc haiz oc. Jiex daaih mbuo hoqc taux gorngv mbuo zuqc haiz, weic zuqc mbuo mv haiz Tin-Hungh nyei waac nyei mienh naaic, mbuo mv sienx Tin-Hungh oc. Yesu gorngv ninh nyei ba'gi yungh haiz ninh nyei waac gan jienv ninh mingh. Zien sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo zuqc hnamv Ziouv nyei waac, weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh. Yesu gorngv haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv nyei lingc zoux. Liuz nor mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux oc. Mv deix buo nyungc, mbuo haiz Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yesu ganh gorngv jienv mbuo, mbuo mengh nyei oc. Zorngv mbuo gengh zoux ninh ba'gi yungh nyei mienh, mbuo haiz ninh waac. Hnangv nor naaic mienh gorngv oc, mv gunv mienh zunh daaih fai, mv gunv mbuo ganh doqc yiem Ging-Sou fai oc, mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei fai? Ziouv gorngv nyei waac naaic, mbuo gorngv naaic mbuo daaih doqc hnangv fai? Mbuo gorngv yie doqc liuz mangc gaax yie hnangv nor zuqc longc yiem yie nyei maengc, liuz yie buangh zuqc nyei sic yie hnangv nor ginv daaih hnangv nor doix-diuc ziangh jienv ei jienv Ging-Sou oc. Mbuo ginv nyei, mbuo ginv ei Ziouv nyei waac fai gan Ziouv nyei waac, fai gorngv mbuo hnamv Ziouv nyei waac, fai gorngv mbuo hnamv ndongc haaix naaic, mbuo ndongc hnamv ndongc haaix, mbuo ginv ei hnangv wuov nor. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv nyei lingc zoux. Haaix dauh maiv hnamv yie ziouc maiv ei yie njaaux nyei waac zoux. Yo^han Sou 14 zaang 23 mingh taux 24, Yesu ninh hnangv nor gorngv aqv. Mbuo hnamv Yesu nyei mbiuv, mbuo hnamv Yesu nyei ndorqc, mbuo hnamv Yesu nyei njang naaic, hnangv nor mbuo ei, mbuo gan naaic hnangv nor. Mv zeiz mbuo haiz, mv zeiz mbuo hiuv, mv zeiz mbuo hoqc, mv zeiz mbuo mingh ndongc haaix camv. Zeiz lorqc, mbuo nzunc nzunc daaih naaiv buoqc zaangc longx haic. Nzunc nzunc yie hnoi-hnoi yie biauv doqc Ging-Sou longx haic. Nzunc nzunc yie biauv doqc, daux gaux longx haic. Mv baac mbuo hnangv nor ei dongh mbuo zuqc ginv nyei ziangh hoc naaic, mbuo hnangv nor ginv ei oc. Haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux. Haaix dauh maiv hnamv yie ziouc maiv ei. Mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh mbuo buatc taux mbuo hnangv nor sienx ninh. Sienx ninh nyei mienh hnamv ninh nyei mienh, sienx ninh nyei mienh ei ninh nyei mienh, muangx ninh nyei mienh. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo mangc da'faam, nqa'haav laai yie gorngv taux gorngv Ziouv nyei waac naaic yietc liuz yiem. Haaix nyungc jiex nzengc oc, Tin-Hungh nyei waac yietc liuz mv jiex. Hnangv nor naaic oix zuqc haiz, oix zuqc hnamv, oix zuqc ei dongh mv goiv yienc nyei doz oc. Se mbuo zoux haaix nyungc longc mbuo nyei ziangh hoc, longc mbuo nyei ziangh maengc oc. Gorngv taux naaiv yie zoux haaix nyungc oc, maaih deix mienh mbuo, mbuo jiez gorn maaih deix mbuo buatc taux oc, gu'nguaaic yie set up ziangx maaih norm studio nor, liuz yie jiez gorn njaaux taux Ging-Sou yietc yiemc yietc yiemc njaaux, doqc liuz yietc yiemc yietc yiemc porv mengh. Yie jiez gorn njaaux yiem Cong-Mengh Waac ndaangc oc. Mbuo gorngv zoux haaix nyungc ga'naaiv oc, yiem naaiv maaih zoux naaic nyei, mbuo ziex nyungc ziex nyungc zoux oc. Yie hnamv daaih nduqc nyungc oc, dongh yietc liuz haih yiem Tin-Hungh nyei waac hnangv. Mbuo nyei maengc naaic nangv jienv njiec, mbuo gox jienv mingh. Hnangv nor mbuo zoux nyei haaix nyungc dongh haih yietc liuz oc, nduqc nyungc haih yietc liuz naaic doqc Tin-Hungh waac, Tin-Hungh waac yietc liuz yiem. Mv gunv mbuo nyei maengc jiex liuz oc, Tin-Hungh waac daaih yietc liuz yiem nyei. Hnangv nor naaic mbuo zuqc longc mbuo nyei ziangh hoc, longc mbuo nyei maengc hoqc dongh yietc liuz dongh mv yiem nyei oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yiem naaiv Singx Nzung Sou oc, 119 zaang 39 ninh gorngv, O Ziouv aac, meih nyei waac yiem lungh gu'nguaaic liepc wuonv taux yietc liuz. Mv haaix nyungc yienc jienv oc, mv baac Tin-Hungh waac liepc wuonv taux yietc liuz. Mv gunv mbuo sienx fai mv sienx oc, Tin-Hungh waac mv goiv yienc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo sienx fai mv sienx naaic mv yienc Tin-Hungh waac. Mv baac mbuo ginv sienx naaic longx bun mbuo oc. Yesu gorngv oc, lungh ndau oix jiex nzengc, mv baac yie nyei waac yietc liuz maiv jiex. Yesu ganh gorngv yiem Matv^tai Sou 24 zaang 35 yiemc. Hnangv nor nor mbuo longc mbuo ziangh hoc lorz haaix nyungc, longc ziangh hoc hoqc haaix nyungc oc, hoqc dongh mv haih jiex nyei oc. Bide ninh gorngv yietc zungv baamh mienh se hnangv miev nor, ninh mbuo nyei njang-laangc yaac hnangv miev nyei biangh. Miev nqaai mingh mv baac Ziouv nyei doz yietc liuz yiem. Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem oc. Weic naaiv mbuo longc mbuo qangx, longc mbuo ziangh hoc hoqc dongh yietc liuz yiem nyei, gan dongh yietc liuz yiem nyei oc. Naaiv nor mbuo buatc taux oc, I^saa^yaa Sou 40 zaang da'betv yiemc ninh gorngv, miev nqaai mingh, biangh yaac biouv, mv baac yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem. Mbuo buatc oc, ziex doic mienh, douc waac mienh, I^saa^yaa ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem. Miev haih nqaai, biangh haih biouv, ndiangx-normh haih ndortv, yietc torngx jiex ziex torngx oc, mbuo buatc, mv baac Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem. Mbuo buatc Tin-Hungh gorngv daaih, zinh ndaangc gorngv daaih, ih zanc mbuo buatc oc, hoz nqaang nyei jauv mbuo buatc oc, mv gunv yietc zungv jiex nzengc, mv baac Tin-Hungh nyei waac mv jiex. Hnangv nor naaic mbuo cingx mv longc mbuo nyei ziangh hoc, longc mbuo nyei qangx ei Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh waac, gan Tin-Hungh waac. Mv maaih haaix nyungc mbuo zoux nyei oc haih yietc liuz, mv baac nduqc nyungc naaiv hnangv nor haih yietc liuz hnangv. Tin-Hungh oc bun ninh nyei waac Ging-Sou mbuo weic oix mbuo ei jienv ninh za'eix zoux. Naaiv mv zeiz gorngv Tin-Hungh bun Ging-Sou daaih mienh longc ninh mbuo maengc faan daaih bun mbuo oc, bun mbuo maiv qangx doqc. Yie gorngv mbuox mbuo, gox mbaan zorngv mbuo haih doqc deix oc, mienh maaih dauh mienh ninh longc ninh maengc faan daaih, mbuo zoqc zoqc mbuo gox mbaan doqc nzengc. Zorngv hnangv nor corc mbuo taaih dongh dauh mienh fiev nyei mienh aqv. Mbuo taaih Tin-Hungh waac zoqc zoqc mbuo doqc dangh oc. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor nyei, weic bun mbuo haih duqv longx oc. Tin-Hungh waac hnangv, ei Ziouv nyei waac naaic mv daan gorngv bun mbuo duqv longx hnangv, mv baac bun cing gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh, mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei waac. Bun cing gorngv mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh oc, bun cing gorngv mbuo taaih Tin-Hungh, bun cing gorngv mbuo yiem dongh ceix fuqv nyei dorngx, muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh waac duqv orn-lorqc oc. Yiem E^nden Huingx oc, da'yietv jiex nyungc Tin-Hungh seix mienh oc, muangx waac, ei waac jauv. Naaiv nqa'haav laai yie gorngv oc, guon nyei waac. Yiem E^nden Huingx Tin-Hungh njaaux dauh doix mienh oc, da'yietv jiex nyungc ninh mbuo njaaux muangx waac. Mv zeiz njaaux taux sienx fim, mv njaaux taux jiu tong nyei jauv, mv zeiz njaaux taux gorngv oc, zuangx lai zuangx ndeic fai zoux haaix nyungc fai oc, mv zeiz zuangx taux lorz nyanc nyei jauv. Da'yietv jiex nyungc Tin-Hungh njaaux taux dauh dauh doix mienh, baamh mienh oc, njaaux taux ninh mbuo ei Ziouv nyei waac. Ginv oc, ninh mbuo zuqc ginv, weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih haih ginv nyei. Weic zuqc naaic ninh haih ginv nor, ninh mbuo haih ginv dorngc. Da'hnangv ih ginv lungh ndiev haih ginv nyei mienh haih ginv dorngc, yaac haih ginv nyei mienh yaac haih ginv zuqc. Liuz da'yietv jiex nyungc Tin-Hungh njaaux taux mv doix mienh oc, baamh mienh naaiv ei Ziouv nyei waac ginv zoux. Tin-Hungh gorngv yietc zungv biouv yie zeix daaih longx nzengc, haaix zungv yaac longx nzengc fih hnangv nyei. Mv baac mv zungh naaiv yiem naaiv mbu'ndongx naaiv yie oix mbuo ginv, ginv duqv nyanc weic ginv muangx nyei waac, ginv ei yie gorngv nyei waac. Nduqc nyungc hnangv Tin-Hungh oix ninh mbuo zoux. Mv baac ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Nduqc nyungc duqv Tin-Hungh heuc ninh mbuo muangx waac nduqc nyungc, ninh mbuo ginv muangx waac. Ninh mbuo ginv muangx waac oc. Tin-Hungh njaaux ninh mbuo muangx waac, mv baac ninh mbuo ginv muangx waac weic zuqc hnyouv ninh mbuo muangx mienv nduov. Weic zuqc ninh mbuo m'zing buatc, ninh mbuo m'zing buatc liuz hnyouv hanc oix, buoz ziouc zorqv daaih nyanc. Mienv nduov ninh mbuo gorngv, mienv gorngv naaic Tin-Hungh mv zeiz longx nyei bun mbuo lorqc. Longx nor Tin-Hungh mv bun lingc mv bun leiz lorqc. Tin-Hungh mv njaaux mbuo heuc mbuo muangx waac lorqc. Mv zeiz hnangv nor hnangv, Tin-Hungh hnangv nor gorngv hnangv. Mbuo doqc naaic hnangv nor, mienv nyei za'eix naaic, mienv naaic doix-doix mienv nduov mienh cai Tin-Hungh nyei waac, cai gorngv Tin-Hungh mv longx bun mbuo, Tin-Hungh mv cau fiem taux mbuo, Tin-Hungh mv oix bun longx jiex nyei ga'naaiv mbuo, bun mbuo hiuv duqv dorngc hiuv duqv zuqc, bun mbuo hiuv duqv waaic sic. Mbuo buatc oc, yietc zungv biouv zungv longx nyei, ninh mbuo haaix zungv haih nyanc duqv nyei. Mv baac nduqc zungh Tin-Hungh heuc muangx waac, ninh mbuo ginv muangx Tin-Hungh waac. Weic Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih haih ginv oc. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih biomv ninh qiex bieqc mbuo daaih bun mbuo maaih ninh fangx zeiv. Yietc nyungc Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh maaih ninh fangx zeiv naaic, maaih haih ginv nyei jauv oc, haih ginv zuqc haih ginv dorngc, haih hiuv duqv zuqc haih hiuv duqv dorngc. Weic zuqc saeng-kuv naaic mv haih ginv, dieh nyungc naaic mv haih ginv, kungx baamh mienh haih ginv hnangv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux haih ginv naaic, mbuo haih ginv ei Tin-Hungh. Ih hnangv ih hnoi mbuo haiz nor, fai ginv ei Tin-Hungh nyei waac fai ginv ei Tin-Hungh waac, mbuo haih ginv nyei ih hnoi. M'daaih hnangv dauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa nor, ginv muangx Tin-Hungh waac, ei jienv Tin-Hungh waac, mv duqv nyanc zungh biouv. Fai gorngv nyanc zungh biouv mbuo zuqc daic. Ninh mbuo laaic duqv nyanc liuz mv daic hnangv. Mienv gorngv nyanc liuz mv daic lorqc. Nyanc liuz oc, wuov norm ziangh hoc ninh mbuo zuqc leih Tin-Hungh. Mv daan hnangv, ninh mbuo sin zuqc daic. Mbuo mangc taux Ging-Sou gorngv jienv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh zuqc daic, zuqc mietc oc. Ninh gorngv jienv yietc mouh setv daaih hnangv nor. Mbuo mangc taux naaic Tin-Hungh hnangv nor gorngv daaih hnangv nor oc. Mbuo hnangv haaix nor haih ei Ziouv nyei waac? Mbuo hoqc bungx hnyouv Ziouv, doqc Tin-Hungh waac, bungx hnyouv ninh nyei waac. Mbuo mv bungx hnyouv, mbuo fungc haih ei? Mbuo zuqc bungx hnyouv mbuo se haih ei oc. Mbuo jaa hoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo jaa haih bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo jaa haih ei Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz oc, hnangv mbuo baaux nzung, ninh hnamv mbuo yietc liuz. Se gorngv ninh nyei waac naaic mengh nyei oc, ninh ndongc naaiv hnamv mbuo, ndongc naaiv cau fiem ninh nyei waac mengh nyei, mbuo zuqc ei jienv zoux. Ninh nyei waac mengh nyei naaic, mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mbuo duqv haiz, mbuo duqv hnamv, mbuo zuqc ei jienv zoux. Mbuo haiz Ziouv nyei waac, mbuo hnamv Ziouv nyei waac, liuz mbuo ei jienv Ziouv waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux yiem mbuo nyei maengc oc. Zorngv mbuo haiz, Mbuo hnamv nyei, mbuo doqc nyei, mbuo hiuv nyei, mv baac mbuo mv ei oc, zoux mv cuotv haaix nyungc. Kungx haiz hnamv ei jienv zoux. Mbuo m'deix mbuo zoux yietc zungv oc, mbuo piatv nzengc, dongh jienv jiex kang dongh mbuo ei jienv zoux. Mbuo nyei sienx fim naaic fih hnangv nyei ndorqc oc, mangc gaax mbuo ei Tin-Hungh ndongc haaix camv. Mv zeiz gorngv mbuo hiuv duqv ndongc haaix camv, mv zeiz gorngv mbuo hoqc ndongc haaix camv, mv baac mbuo ei ndongc haaix camv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo baaux nyei se weic diuh nzung gorngv taux hnyouv nyiemz fingx jiex doic oc. Mbuo haiz nyei ndorm mbuo ei jienv zoux nyei fai oc, hnangv mbuo haiz mv deix i buo norm leiz-baaix nor. Meih daaih weic Ziouv yie, maiv gunv yie zoux haaix nyungc zuiz. Yie goiv hnyouv nyiemv zuiz, meih fiou nzengc yie hnyouv caux maengc, bun yie caux meih horpc, yie laengz gan jienv meih yietc seix. Maiv gunv sienx maiv dunh yunh, yie ziepc zuoqv sienx Ziouv yietc liuz, bun yie zoux cing-nzengc, weic zuqc meih se cing-nzengc Ziouv. Yie buatc yie nyei zuiz, yie ziouc buangh jienv yie nyei mienh. Yie ganh haih maaih puix, yie se yietc dauh domh zuiz-mienh. Yie se maiv haih njoux ganh, cuotv liuz Ziouv korv-lienh yie hnangv. Tov Ziouv bun yie maaih meih nyei fiem-fim, bun yie haih caux jienv meih yangh cing-nzengc jauv, bun yie hnyouv nyiemv daaih jorm hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz, buatc meih nyei njang-laangc ziex duqv ganh se domh zuiz-mienh. Yie nyei zingh duqv buatc Tin-Hungh se nanv jiex nyei Ziouv. Ziouv oix yie zoux haaix nyungc, yie jorm hnyouv zoux eix nzengc meih. Yie muangx Ziouv nyei waac zoux yietc mouc yietc seix ganh meih. Zoux dongh meih heuc yie zoux wuov zanc maaih siepv maaih zaaix. Zoux yaac buangh hnyouv buangh eix nyei weic Tin-Hungh yiem hnyouv, bun yie maaih hnyouv yaac maaih banh zeiv ei meih nyei za'eix. Tov Ziouv bun yie maaih meih nyei fiem-fim, bun yie haih caux jienv meih yangh cing-nzengc jauv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.